برحب بيك كابتن سيف، وبرحب بكل مشاهدي اون تايم سبورتس في كل مكان. انتهت مباراه الزمالك مع الانتاج الحربي بفوز مستحق للزمالك على الانتاج بهدفين مقابل لا شيء، ليتوج الزمالك باللقب ال 13 في تاريخه. يسعدنا ان يكون معنا عقب هذا اللقاء مباشره باتريس كارتيرون المدير الفني لنادي الزمالك، والكابتن احمد شعبان يقوم باعمال الترجمه. في البدايه مبروك، اعتقد بطوله غاليه جدا جدا على باتريس كارتيرون. Oui, je suis très heureux bien sûr pour nos supporters, pour tout le club, parce que être champion d'Égypte c'est un honneur exceptionnel et on a fait une saison et une fin de saison remarquable. On est sur 8 victoires consécutives, on a fini très très fort cette saison, donc je suis vraiment très heureux pour le club, pour les joueurs et pour le président. هو مبسوط جدا، يعني البطوله غاليه عليه جدا، وهو بيهني اللعيبه وبيهني الجمهور وبيهني رئيس النادي. بقى لنا 8 ماتشات بنكسب وعاملين مجهود كبير، والبطوله مهمه جدا بالنسبه لنا. الزمالك قدم هذا العام موسم استثنائي، شايف الموسم ده ازاي تحديدا يعني؟ Ouais, ça a été très particulier puisque comme vous le savez, je suis parti et je suis revenu, donc déjà j'ai apprécié de revenir et d'être capable après les Super Coupes d'Afrique, Super Coupe d'Égypte, d'être capable sur la durée de rivaliser et de même passer devant notre concurrent direct. Ça fait plaisir, ça montre que Zamalek est en progrès, qu'on est en train de tout faire pour stabiliser le club. Il y a encore des choses à améliorer, mais en tout cas on est sur la bonne voie. طبعا هو يعني الموسم ده كان استثنائي فعلا، هو كان موجود في الاول ومشي ورجع تاني. هو انبسط جدا ان هو يعني اتوح له الفرصه ان هو يرجع تاني ويشتغل مع الفريق. هو مرتاح جدا هنا وبيحب الشغل جدا هنا. يعني هو شايف ان احنا عملنا مجهود كبير السنه دي ان احنا ننافس الاهلي في كذا بطوله، وان احنا ناخد منه البطوله دي، بطوله اهم بطوله في الموسم. احنا طلعنا من افريقيا، بس السنه الجايه ان شاء الله نلعب على ان احنا ناخدها. وهو يعني شايف ان السنه الجايه هيبقى عندنا اهداف جديده، والموضوع لسه والمشروع لسه مكمل. الزمالك هذا الموسم فقد لاعبين على مستوى عالي من الخبره والكفاءه زي مصطفى محمد وفرجاني ساسي، لكن الاداء لم يتغير. تعليقه ايه على رحيل فرجاني وايضا مصطفى محمد وعدم تاثر الزمالك؟ Ouais, ben, j'ai toujours soutenu Imam Achour en disant que c'était l'avenir du club et qu'on a annoncé beaucoup de noms, et depuis le premier jour j'ai dit que j'avais pas besoin de recruter à ce poste-là, qu'on avait déjà un jeune joueur qui demande qu'à avoir du temps de jeu pour montrer l'étendue de son talent, de son potentiel. Donc encore une fois, je l'ai répété ce soir, mais le meilleur recrutement pour moi c'est de faire progresser les joueurs qu'on a déjà dans le club, de garder nos meilleurs joueurs, et après quand on voit nos joueurs en prêt qui ont fait tous une saison exceptionnelle, que ce soit Mostafa Fati, Karim Bombo, Marel Saïd, Nounajem avec le Widad également. Donc on a de très bons joueurs offensifs en prêt qui vont revenir en étant gorgés d'énergie positive. Donc on va continuer. طبعا هو يعني بعد رحيل ساسي او مصطفى هو قال عندنا امام عاشور يعني مستقبل النادي وموهبه كبيره جدا، وبس كان محتاج وقت يلعب ماتشات كتير عشان نشوفه بالمستوى ده. لعيب مهم جدا لازم نحافظ عليه، وهو المهم عنده كمان يحافظ على مجموعه اللعيبه اللي موجوده حاليا، مجموعه منسجمه جدا ومجموعه عملت موسم جامد. وخصوصا اللعيبه اللي عندنا لعيبه حظنا كويس، عندنا لعيبه معاره ادت بشكل كويس جدا في انديتهم زي عمر السعيد وكريم بامبو ومصطفى فتحي ونجم كمان مع الوداد. اللعيبه دي لما ترجع ان شاء الله هتدي طاقه جديده وطاقه ايجابيه كمان للفريق. اخيرا ايه المباراه اللي فاز بيها وشعر ساعتها ان الدوري اقترب من 100 عقبه؟ Ouais, j'ai senti qu'on a passé un cap dans la confiance quand on a été capable d'aller gagner 2 fois dans les arrêts de jeu, que ce soit contre Gesh, que ce soit contre Masri. Émotionnellement, ça a été énorme et ça a donné beaucoup de confiance aux joueurs. Mais surtout, j'ai senti que sur la fin de saison, physiquement, on a été remarquable et on a toujours en deuxième mi-temps pris le dessus sur nos adversaires. Donc il faut qu'on continue comme ça. وما فيش ماتش يعني تحديدا، بس هو مثلا كان يعني باين قوي ان احنا ماشيين بشكل كويس والكره بتخدمنا، زي ماتش الجيش لما بنكسب في الوقت بدل الضايع، وماتش المصري، وخصوصا نهايه الدوري كنا ماشيين بشكل كويس. وكل ماتش بنبقى راكبين على الخصم بدنيا الشوط الثاني ده ماشيين بشكل كويس. لازم نكمل بالشكل ده الموسم الجاي ان شاء الله. الجماهير عايزه تطمن على بقائه من عدمه، وايه الصفقات اللي بيحتاجها الزمالك الموسم القادم؟ Oh non, je vais rester. Il me reste une année de contrat aux Zamalek, à moins qu'on n'ait plus envie et qu'on n'ait pas envie que je reste. Mais autrement, je me plais aux Zamalek, comme je l'ai dit. Ensuite, au niveau des joueurs, le but c'est pas de promettre tout et n'importe quoi à nos supporters. Je veux dire, on a déjà un effectif de qualité.
comme je l'ai dit, le meilleur recrutement, c'est déjà de garder nos meilleurs joueurs. On l'a vu avec les prolongations de Zizo, prolongation de Wench, discussion en cours avec Ben Sharki. Donc déjà, on a des joueurs de qualité. Après, si bien sûr qu'on travaille sur le recrutement et sur le fait d'améliorer encore cette équipe, mais je ne dévoilerai aucun nom ce soir. هو حاليا مش هيقول على اي انتقالات جديده، بس يعني اهم حاجه هو شايفها ان احنا نحافظ على المجموعه اللي موجوده، والاستقرار اهم حاجه للمجموعه مع لعيبه العوده اللي جايه من الاعاره. زي ما انت شايف مثلا النادي جدد مع اشرف، جدد مع زيزو، جدد مع ونش، وفي مفاوضات مع اشرف. دي حاجات كلها مهمه جدا. وبالنسبه لبقائه طبعا هو اكيد عايز يقعد في الزمالك، لسه فاضل له سنه في عقده كمان، ومبسوط جدا هنا. اخيرا ازمه جنش انتهت بعد التتويج النهارده. Non, non, ça c'est des choses qui arrivent dans le football. Vous savez, le plus important, c'est il a participé à cette saison, il a beaucoup joué, il nous a fait du bien aussi. Donc tous les joueurs doivent participer à la fête et savourer ce titre, y compris lui, bien évidemment. طبعا جنش شارك معانا كتير وساعدنا كتير في البطوله دي، فهو يعني اللعيبه كلها لازم تشارك في الاحتفال، وهو من حقه يشارك في الاحتفال، والمشاكل دي بتحصل في الكوره يعني عامه. هو يدي اللقب ال 13 لمين؟ Oh, nos supporters, bien évidemment. جماهير النادي طبعا اللي ساندتنا. Je sais qu'ils ont été tristes quand je suis parti il y a quelques mois en arrière et quand je suis revenu avec l'idée de leur montrer que je les appréciais et qu'on allait tout donner pour leur donner des titres. Et ce titre de champion est symbolique et ils le méritent amplement. طبعا هو عارف ان الجماهير كانت يعني زعلت او اتضايقت ان هو مشي الفتره الاولانيه، فرجوع المره دي كان جاي عايز يكسبهم حاجه، ومبسوط جدا ان هو قدر يفرحهم. Thank you. اذا ده كان لقاءنا مع باتريس كارتيرون المدير الفني لنادي الزمالك، والان عوده للسيدي وزميل العزيز كابتن سيف زاهر.